Tere tulemast taas minu matemaatika ülesannete videoblogisse. Minu nimi on Jan ja mulle meeldivad ilusad matemaatika ülesanded. Minu seekordne ülesanne pärineb samuti Martin Gardneri ammendamatust ülesande varamust ja käib samuti kuupide kohta. Aga seekord ei ole tarvis mõõta mitte nurki, vaid kuupi tükkideks jagada. Ma tegin siia enne juba joonis ära, et selle peale mitte aega raisata. Ja vaatame siis hakatuseks seda ülemist 3 korda 3 korda 3 kuupi. Ja ülesanne on jagada see kuup ühikkuupideks. Kusjuures jagamiseks võite te kasutada tasapinnalisi lõikeid. Noh, te võite ette kujutada, et see kuubik on puust, et teile mingi ketas saab, millega saate teha tasapinnalisi lõikeid. Mida te tohite teha, on see, et kui te olete selle kuubi juba mingiteks tükkideks lõiganud, siis te tohite mitut tükki korraga lõigata. Ehk te võite siis neid kuubi osi oma suva järgi ümber paigutada ja lõigata siis ühe tasandiga neid erinevaid ümberpaigutusi, kas või mitut erinevat kuubitükki korraga. Ja küsimus on, milline on vähim võimalik arv niisuguseid lõikeid, millega on võimalik see 3 korda 3 korda 3 kuup ühikkuupideks jagada. Kirjutan siis küsimuse siia ka. Milline on vähim arv tasapinnalisi lõikeid, millega saab selle 3 korda 3 korda 3 kuubi ühikkuupideks jagada. Ja loomulikult, nagu te võib-olla juba pildi järgi vihjast aru saite, sellest endal on ka teine osa. Ja see teine osa käib siis loomulikult 4 korda 4 kuubi kohta. Nii, seega siis kaheosaline ülesanne. Kõigepealt mitme lõikega on võimalik 3 korda 3 korda 3 kuup ühikkuupideks jagada ja pärast mitme lõikega on võimalik 4 korda 4 korda 4 kuup ühikkuupideks jagada. Lõigete vahepeal võib tükke ümber tõsta ja siis erinevaid tükke korraga lõigata. Sellise ülesande täis lahendus koosneb siis põhimõtteliselt kahest osast. Te peaksite näitama, mis moodi siis selle arvu tasapinnaliste lõigetega kuupi jagada. Ja peaksite põhjendama, miks väiksem arvu lõigetega ei ole see kuubi jagamine võimalik. Ja seda siis nii 3 korda 3 korda 3 kui 4 korda 4 korda 4 jaoks. Paneme siis selle video selle koha peal jälle natukeseks seisma. Proovige mõelda. Ja kui olete midagi välja mõelnud või kui tahate lahendusvihjet, siis pange see video jälle käima. Head nuputamist teile! Ja tere tulemast siis tagasi. Ma loodan, et te mõtisklesite veidi selle ülesande üle. Ja proovime siis seda koos otsast harutama hakata. No kõigepealt on kohe näha, et mingisugused hinnangud vajalike lõigete arvule saame ju tegelikult päris lihtsalt kätte. Noh, on selge, et 3 korda 3 korda 3 kuup on lõigatav 6 lõikega. Kõiki mööda neid jooni tõmbame ühe tasandi läbi. Ja ongi see kuup meil 27-ks jagatud. Samamoodi 4 korda 4 korda 4-ga me saame teha näiteks 9 lõikega. Igas sihis teeme 3 lõiget ja ongi meil kuup ära jagatud. Ja küsimus, kas nüüd on võimalik ka vähem arvu lõigetega? 3 korda 3 korda 3 juures ma loodan, et te pusisite natukene ja vähemasti väga ilmset meetodit, kuidas see võimalus neid tükke ümber laduda aitaks meid seda lõiget arv vähendada, vähemalt väga ilmselt meetodit ei ole. Kui te 4 korda 4 korda 4 juures mõtisklete, siis selle juures on tegelikult võimalus seda 9 lõiget vähendada täitsa olemas. Ja me võime teha näiteks niimoodi, et me võtame kõigepealt, lõikame selle 4 korda 4 korda 4 kuubi mingisuguses sihis pooleks, noh, ütleme näiteks mööda seda tasandit, siis võtame selle poole, tõstame ta siia teisele poolele peale, nii et me saame siis 2 korda 4 korda 8 niisuguse tulba ja
lõikame siis mööda paralleelset tasandit uuesti pooleks. Ja nüüd me siis saame selle poole ja selle poole korraga omakorda pooleks lõigatud. Nii et me saame tegelikult teha kolm lõiget kahe lõike hinnaga selles sihis. Ja siis me võime selle kuubi jälle uuesti kokku panna, nüüd ta on meil nagu neljast tükist, ja me saame sama asja teha mingisuguses teises sihis. Lõikame ta siis nüüd siit pooleks, võtame ülemise poole, paneme ta alumise poole kõrvale ja lõikame selles sihis mõlemad pooled korraga. Nüüd oleme jälle kahe lõike hinnaga, saanud kolm lõiget, võime jälle selle kuubiku nüüd siis juba nendest pulkadest üks korda neli pulkadest jälle kokku panna ja teha nüüd sama asja selles kolmandas sihis lõigata kõigepealt keskelt, nii, siis tõsta selle esimese poole sinna tagumise poole peale ja teha veel ühe lõike mööda seda sihti. Ja olemegi saanud kuue lõikega selle 4x4x4 kuubi 64 tükiks. Ja nüüd on siis küsimus, et kas nagu vähemaga ka saab. Kui 3x3x3 vähemaga ei saa, siis 4x4x4 ka kindlasti vähemaga ei saa kui kuuega. Aga miks ei saa 3x3x3 enam vähemaga kui kuue lõikega? Ja see on nüüd see koht, kus võiks veel natukene mõtiskleda, kui te seda lahendust enne välja ei suutnud mõelda. Ja proovige mõelda niimoodi, et proovige leida sellest 3x3x3 kuubist mingisugune osa, mida ei ole võimalik eraldada vähem kui kuue lõikega. Ja kui niisugune osa juhtub olemas olema, siis selguks, et kogu kuupi ei ole kindlasti võimalik tükeldada. Nii et proovige siis mõelda niimoodi, kas te suudate näidata sellest kuubist ära mingisuguse osa, mis vajab kindlasti kuute lõiget. Pange siis jälle video selle koha peal korraks kinni ja kohtume teiega mõne hetke pärast. Ja tere tulemast tagasi. Ma loodan, et sellest vihjest oli teil kasu. Ja et te mõtlesite läbi selle kuubi erinevad osad, mis osad sellel suurel kuubil on, eks tal on ikka need väikesed kuubikud. Kui mõtleme näiteks selle nurgakuubiku peale, siis see nurgakuubik on eraldatav suurest kuubist kolme tasapinnalise lõikega, eks? Näiteks see servakuubik, selle eraldamiseks läheb 1, 2, 3, 4 lõiget. Nii. Kui mõtleme selle külje keskosa kuubiku peale, siis selle eraldamiseks on tarvis 1, 2, 3, 4 ja 5 lõiget. Ja nüüd te juba ehk saite aru, kuhu ma rihin. Ma rihin selle 3x3x3 kuubi keskmise kuubiku peale. Selle, mis on siin päris südamikus. Sellel on 6 tahku, mis kõik on vastu mingisuguseid teisi kuubikuid. Ja selle keskmise kuubiku eraldamiseks kõigist neist teistest läheb kindlasti vaja 6 lõiget. Muidu me ei lõika kõiki tema tahke välja. Ja seega ei ole võimalik seda suurt 3x3x3 kuupi teistmoodi tükkideks lõigata, kui kasutades 6 tasapinnalist lõiget. Ja tegelikult täpselt sama arutelu sobib ka selle 4x4x4 kuubiku jaoks. Sellepärast, et siin südamikus on ju ka niisugune 2x2x2 mõõtmetega kuup, mis koosneb väikestest lühikuupidest, mille kõik tahud on mingite teiste kuupide vastas. See tähendab seda, et nende 8 kuubi lahti lõikamiseks on kindlasti tarvis teha 6 lõiget. Selles, et 4x4x4 kuupi saab lahti lõigata mitte vähem kui 6 lõikega, on võimalik veenduda ka teistmoodi. Nimelt on selge, et iga tasapinnaline lõige võimaldab meil suurendada tükkide arvu mitte rohkem kui 2 korda. Eks ju, sest parim, mida me võime teha, on see, et me võtame ja lõikame kõik olemasolevad tükid pooleks. See tähendab, et tükkide arv ei saa suureneda rohkem kui 2 korda. See tähendab, et kui meil ei ole ühtegi lõiget tehtud, siis on suurim võimalik tükkide arv 1. Kui meil on tehtud 1 lõige, on suurim võimalik tükkide arv 2. Kui on tehtud 2 lõiget, siis on suurim tükkide arv 2x2. Kui 3 lõiget, siis 2x2x2. Kui 4 lõiget, siis 2x2x2. 5 lõiget annab meile maksimaalselt 32 tükki. Ja 6 lõiget
annab meile maksimaalselt 64 tükki ja kuna 4 × 4 × 4 on täpselt 64, siis vähema kui 6 lõikega ei ole võimalik seda 64 saavutada. Vähemat lõigete arvuga saame ainult maksimaalselt 32 tükki. Nii et see on siis teine põhjendus selle, miks 4 × 4 × 4 kuubile on kindlasti tarvis teha 6 lõiget. Noh, see loogika 3 × 3 × 3 puhul kahjuks ei tööta, kuna 3 × 3 × 3 on 27, siis seda oleks põhimõtteliselt võimalik 5 lõikega lõigata, aga see keskmise kuubi argument näitab, et see ei ole siiski võimalik. Nii, ma loodan, et teile meeldis see ülesanne ja me kohtume teiega juba järgmises ülesandes. Head nägemist!